Pokrótce jednak księża skończyli swoje i odeszli wraz z dziedzicem. A spuścili w dół trumnę i jeli na nią sypać piasek, jaże zadudniało. Wrzask ci mój Jezu buchnął, a krzyki, a takie lamenty, co by i najkwartszego skruszyło. Ryczała Juska, ryczała Magda, ryczała Hanka i stryjeczne, płakały bliskie i dalekie, powinowate, i zgoła obce. A już może najrzewliwiej zanosiła się Jagusia, którą tak coś ich sparło pod piersiami, a że się prosto zapamiętała w krzyku. Ale teraz skowyczy, a co to wyprawiała z nieboszczykiem? Hm, mruknęła któraś z boku, zaś płoszkowa obcierając oczy dodała: Tak se łaskę wypłakuje, bych ją nie wygnali z chałupy. <grym>, myśli, że kto głupi, a uwierzy. Powiedziała głośno organiścina, ale jakby nie wiedziała już o Bożym świecie. Padła jakaś w piasek i zanosiła się takim żałosnym płaczem, jakby to na nią sypały się te ciężkie, sypkie strugi ziemi, jakby to na nią huczały te posępne głosy dzwonów, jakby to nad nią płakali. A dzwony wciąż biły, jakby skarżąc się niebiosom. Zaś znad świeżej mogiły te wszystkie płacze, te szlochy i biadania Też się skarżyły na dolę nieubłaganą i na tę wieczną krzywdę człowieczą Zaczęli się wnet rozchodzić zwolna, kto tam jeszcze gdzieśik po drodze przyklękał Kto i ten pacierz mówił za pomarłe Kto zaś jeno się, się błąkał wśród mogił i smutnie deliberował A drugie ruszali ociągliwie ku chałupom obzierając się wyczekująco, gdyż kowal z hanką spraszali po niektórych na ten chleb żałobny, jak to zwyczajnie bywa po pochowku. I kiej oklepali mogiłę, a nad nią wkopali czarny krzyż, wzięli pomiędzy siebie sieroty i pociągnęli sporą gromadą, poredzając z cicha, wyżalając się nad nimi, a popłakując niekiedy. W borynowej izbie już było wszystko urządzone do potrzeby. Wzdłuż ścian ciągnęły się stoły obstawione długachnymi ławami, że skoro się jeno rozsiedli, zaraz podano gorzałkę i chleby. Przepili godnie w cichości, a powadze, przegryźli coś, niecoś i organista zaczął czytać książki sposobne, modlitwy, a potem zaśpiewali litanię za umarłego. Wtórowali mu ochotnie i gorąco, przerywając jeno wtedy, kiedy kowal puszczał flachę w nową kolejkę, a Jagustynka chleb roznosiła. Kobiety zebrały się po drugiej stronie uchanki, piły herbatę, pojadały słodki placek i pod przewodem organiściny zaśpiewały tak grzewnie i przejmująco, jaże kury zagdakały posadzie. I tak anu wspominając poczciwie nieboszczyka, naród pojadał, popijał, popłakiwał. I śpiewał za jego duszę pobożne pieśni, jak przystało w taką porę i za takiego gospodarza. Stypa była suta. Hanka zapraszała serdecznie, nie żałując jadła ani napitku, gdyż w południe, kiedy już nie jeden jął się oglądać za czapą, podali kluski z mlekiem, a potem prażone mięso z kapustą i groch szczodrze omaszczony. Mm. Drudzy takiego wesela nie wyprawiają, szepnęła Bolesławowa. A mało nieboszczyk ostawił, co? No mają się czym pocieszyć, mają. O, a to gotowych pieniędzy też sporo hapnąć musieli. Kowal wyrzeka, co były i ponoć jakaś podziały na rzeka, a dobrze je musiał schować. Pogadywały z cicha między sobą kobiety, wyskrzybując miski do czysta i strzegąc się hanki, która nieustannie baczyłaby, której czego nie zbrakło. Zaś po chłopskiej stronie organista, napity już dziebko, dźwignął się nad stołem i z w garści ją wypominać nieboszczyka tak górnie i z takimi łacińskimi przepowiadkami, że chociaż nie bardzo wyrozumieli, ale Płakać się wszystkim chciało kiej na tym kazaniu. Gwar się już podnosił, gęby czerwieniały, że to flacha często krążyła i szkło galanto brząkało, to już nie jeden omackiem szukał kieliszka i drugą ręką kuma obejmował za szyję, bełkocząc skołaczałym ozorem. Zaś po niektórych jeszcze niekiedy wyciągnął tę żałobną nutę i wypominać próbował, ale. Już nikt to nie wturował, nie słuchał, wszyscy bowiem gwarzyli, stowarzyszając się do upodoby, świadcząc sobie przyjacielstwa i raz wraz przepijając, a z kursi do kieliszka wymykali się chyłkiem i wiedli kukarczmi. Tylko jeden jambroż. Był dzisiaj zgoła niepodobny do siebie juści, co pił tyle, co i drugie, a może i więcej. Gdyż sam się przymawiał, o gorzałkę, ale siedział kaś w kącie srodze zważony. Oczy cięgiem przecierał, ciężko wzdychał. Trącił go któryś i na ucieszne powiatki wyciągał. — Nie ruchajmy, bo żałosny! — odburknął. — Pomrę wnet, pomrę. Psi po mnie jeno zawyją i baba w garnek rozbity zadzwoni. Mamrotał płaczliwie. — Jakże! Toż przychrzcie macie, ja byłem! Na jego weselu tańczowałem ojców jego, chowałem dobrze pamiętam mój jest. I tylach. No już różnego narodu oklepałem, tylum już przedzwaniał. A teraz pora na mnie. Podniósł się nagle i wyszedł prędko do sadu. Witek potem powiedział jako stary, siedział za chałupą do późna i płakał. Juści, co się nim nikt to nie zaturbował, każdy bowiem miał dosyć swoich turbacy, Ja przy tym już na samym zmierzchu przyszedł najniespodzianiej ksiądz wraz z dziedzicem.